Yes, so my people, I don come again with another gist. This one, e hot, no be small thing. Yes, my people, no be small. Na still onto the wedding of Davido and Chioma. Some people don start to dey ask Davido many, many questions concerning the wedding ahead. You know say we all dey think say Davido go do white wedding immediately after the traditional marriage, because most people come dey write say why dem dey always talk say wedding, wedding, wedding. Shebi na white, na when person go do marriage for church, na im dem suppose write am as wedding. Na that matter na im come dey ground like this o. So dem come say make Davido address this particular issue, because dem believe say white wedding na im be wedding. When you wear white gown, you come go church, ehen, na im dem suppose to dey call wedding. No be say dem come dey call am wedding and if na traditional marriage. So e be like say many people no understand, many people no know say the thing wey e be say Davido do na traditional marriage na im do, no be church marriage. So now fans now don dey ask Davido, so na when we go come dey expect the white wedding? Abi you no wan do your white wedding? Many, I go call out and I go read out some comment for the comment section wey e be say dem drop for Davido, and wetin Davido sef talk and wetin we sef dey think say e wan happen concerning this Davido white wedding. But before I start, make I first greet my people, make I hail una. Una good morning, good afternoon, good evening, depending on the time wey e be say una take dey listen to this voice. See, na Naija MGs TV. Abeg, if you never subscribe, make you help me to subscribe to the channel. Click on the notification bell, like and share the video. Make you drop your comments as you dey watch. We dey talk about royal home, Nigerian celebrities and politics. Yes, so my people, dey chook mouth to dey put for different different tori, tatafo, olofofo gist wey e be say e dey carry body dey fly inside Naija. We dey chook mouth dey put dey come yarn una the gist on how the matter be. Yes, so na still based on this Davido and Chioma wedding. Una know say dem don do marriage finish. The marriage na on the 25th of June 2024, na 2024, na im dem do their wedding, of which the wedding don cause many gbege based on wetin dey ground right now. Very Dark Man and other celeb don dey get one gbege or the other, but no be that matter no be im carry me enter this particular talk. This particular talk, as I come dey waka dey see, I come dey say, ah ah. People wey e go chop rice, the rice never tire them o. Dem don dey ask Davido, na when be your white wedding? Because most people don dey confuse say, shebi Davido don do im white wedding. So I come here to let una know say Davido never do im white wedding. So as fans come dey ask am concerning that particular question, when e be white wedding, na im come let dem know say the white wedding go come up this year, but e never fix date, e never fix month for the marriage, but definitely say e go do im white wedding. So, and the white wedding, the way e take talk am come be like say no be for Naija here dem wan for do the white wedding. Be like say na for obodo oyibo na im dem wan do the white wedding, because the person wey e be say im dey chat with, that person come dey talk say, ah ah, no be everybody get money wey wan take travel abroad come for your white wedding. So na im come make us dey feel say Davido and Chioma white wedding go hold for abroad, no be for Naija na im the marriage go for hold, no be for Naija their white wedding go for hold. So as we dey do am here before, our comments wey we dey read for comment section, we no dey read am dey come outside. Una know say na Pidgin English na we dey use, and some people, we no fit dey read their comment come out because of some kind words wey e be say dem dey put. But as we dey do am, we dey analyse. Na analyse dem dey call am for English. We dey help una break am down based on say we dey use pidgin English. Ehen, we come explain wetin the person talk. So many people now don dey react to this particular issue, this particular issue wey e be say Davido bring out concerning this matter. For this particular matter. So one person come talk am say, "Ah ah, Davido wan do im wedding for abroad. Why you no do am for Naija, make your men attend the wedding?" So another person come talk say, "Ah, Davido, try to do your wedding for here and make you try to fix date quick so that people go prepare to get your invite." So another person talk am say, "Why una dey disturb Davido concerning white wedding? Na una wan marry Chioma? Make una leave Davido alone, make him do court marriage, make him no do white wedding. After all, Davido na Nigeria person na him be, na traditional man." So say traditional man no dey do white wedding. I never hear that one before o. That particular comment wey that person drop so, I never first hear that comment before, say Nigerian people no dey do white wedding. Na the both dem dey do. Dem dey do church. If you be Christian, you go do church wedding. As you take do that tradition, that traditional marriage na for your, that one na based on, una no hear wetin dem call am, traditional marriage. God hand never dey there. If dem really wan talk am, na when you do your white wedding, that one na for church. Na for there you go come join the pastor or the priest go come join the two people together, hand them over to God. Ehen, so na that one na be the white wedding, where the woman go wear. People believe say na only oyibo, na for white land, na there dem dey do white wedding, na dem suppose to dey do am. But if you be Christian, you suppose to do your white wedding. Just as the way wey e be say you go meet elders, you do your own traditional marriage, you go do your own white wedding too. So Davido don let us to understand say this white wedding, make we no even think say una wan get invite at all, because e dey go far away go do this particular one. This one na fita fita o. No be small thing, my people.